According to the collation of other documents, Michelangelo's painting entitled The Entombment is supposed to be Michelangelo's work drawn in 1501. But no one knows if it's really a Michelangelo's work. In other words, The Entombment is supposed to be a painting in full mysteries. By whom and when was the entombment drawn? It seemed to have a long and complicated story in it, but only one thing is clear, that a very important message of God was hidden in its painting. Michelangelo Net official website writes about the entombment as follows. The entombment, which is displayed in London National Gallery, is now widely attributed to the master of the Italian Renaissance, Michelangelo Buonarroti. This unfinished painting is thought to be the altarpiece that was commissioned from Michelangelo for the Church of Sant'Agostino in Rome around 1501. However, it was never delivered, and Michelangelo returned the payments he had received. Perhaps because the entombment is unfinished, there is no surviving reference to the painting by any of Michelangelo's contemporaries. ミケランジェロが描いたとされる埋葬と題された絵について、他の文献の称号からミケランジェロの埋葬と題された絵画は一応1501年に描かれた作品ということになっていますが、それがミケランジェロの作品かどうか本当のところ誰も知りません。1640年代になって初めてそれがミケランジェロの作品として公式に認定されました。つまり埋葬は謎に満ちた絵画ということになっています。誰によっていつ埋葬は描かれたのか、それを話せば長くて複雑な話になりますが、それはともかくもこの絵画の中には神から人間に与えられた重要なメッセージが隠されていたことだけは事実です。広島市浜松シティジャパン。Shamash Jesus was killed before he was crucified on the cross. In other words, the person who was crucified and killed on the cross as Jesus was a completely different person. If only this one point is to be proved properly, the Roman Catholic would lose its doctrinal foundation. Please note that
Christianity is generally called Christianity, but the content of it is Mary's private church. The Roman Catholic word is better to be called Mariaism instead of Christ Christianity. Hereinafter, unified with Mariaism. All the narratives about Jesus from his birth to the baptism of Jesus and the temptation of the wilderness would collapse. I, Hiroshi Hayashi, confirm here with evidence that these stories were all created by one goddess named Inanna Maria. Hereinafter, Mary in Mariaism is unified with Inanna Maria, because the only witness is Inanna Maria. There is no one else. Incidentally, the story of her husband Joseph is also a myth. Her husband Joseph, etc., did not even exist. Impossible. The goddess Inanna Maria cannot accompany her such as a human husband. The conclusion is that Shama Jesus was murdered by Inanna Maria, Baptist John, and Judas the traitor. The proof is a painting of the entombment that Michelangelo Buonarroti allegedly painted. Sasugaisareta Iesu wa Shamashu Iesu datta. しかもそのシャマーシュイエスは十字架に貼り付けにされ処刑される前に殺されていた。つまり十字架に貼り付けにされ殺されたイエスなる人物は全くの別人。この一点だけをきちんと証明すればマリア教はその教義基盤を失う。一般にキリスト教のことをキリスト教と呼んでいるが、中身はマリア教。ローマンカトリックの世界をここではマリア教という。以下、マリア教で統一。イエスの誕生からイエスの洗礼、さらにはアラーノの誘惑に至るまでのイエスにまつわる説話、逸話のすべてが崩壊する。これらの話は、すべて一人の女神イナンナ・マリアによって創作されたものと私林宏は考える。以下マリア教でいうマリアをイナンナ・マリアで統一。なぜなら証言者はイナンナ・マリアのみ、他に誰もいない。ついでに言えば夫ヨセフの話も作り話、夫ヨセフなど存在すらしていなかった。ありえない。女神イナンナ・マリアが人間の夫など連れそうはずがない。そのシャマーシュイエスはイナンナ・マリア、バプティストのヨハネ、裏切り者のユダによって殺害される。その証拠がミケランジェロ・バルノルティが描いたとされる埋葬という絵画ということになる。Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. アラーノの誘惑についてウィキペディアは次のように書いている。アラーノの誘惑はキリスト教の聖書聖典である新約聖書に書かれているエピソードの一つ。キリスト教教理において重要な役割を果たしており、キリスト教文化圏の芸術作品の中で繰り返し用いられるモチーフである。洗礼者ヨハネから洗礼を受けた後、イエスは霊によってアレノに送り出され、そこに40日間泊まりサタンの誘惑を受けた。マルコによる福音書、マタイによる福音書、ルカによる福音書の福音書に記述がある。以下は口語訳聖書の
ルカ伝によるものなどなど。なおこの話はトマス・ホップズやジョン・ロックなど批評家によると、アレーノの誘惑は偶惑と解釈されている。また別の旧資料において、イエスのメシア意識についての自己検定や内的な葛藤が物語化され、イエス伝伝承に組み込まれたとする。埋葬という絵画がいかに謎めいた絵画であるかは、今では簡単に調べられる。ネットで検索をかければよい。つまり簡単に言えば、ミケランジェロの作品ということになっているが、ミケランジェロ自身が描いたという証拠はどこにもない。で、推定ミケランジェロ作ということになっている。作風からしてミケランジェロ以外には描けるはずもない絵画ということになっている。だからミケランジェロ作ということになっている。で、その埋葬についてムセイというウェブサイトは次のように書いている。キリストの埋葬は画家のミケランジェロ・ボナロッティによって制作された作品。制作年は1500年から1501年で、ナショナルギャラリーに所蔵されている。キリストの埋葬はイエスの遺体を庭の墓に埋めようとしている絵で、1500年から1501年あたりにミケランジェロ・ボナロッティによって制作された未完の作品である。作品はロンドンのナショナルギャラリーで保管されており、ローマ在住のスコットランド人の写真家のロバート・マクファーソン氏から買い取ったと言う。ミケランジェロによる初期の作品であろうとは考えられていたものの、実際の年代に関する論争があり、権威ある人の中にはミケランジェロの弟子が描いたものか、そっくりに真似た作品の可能性があると指摘している。1981年に発見された文書によると、ミケランジェロはローマのサン・タゴスティーノ教会からパネル画を依頼されていたというが、結局それで得た報酬は全て返金したようだ。ひょっとしたらそれがミケランジェロがフィレンツェに戻る前に未完のまま終了したキリストの埋葬であった可能性があると。が、その前提としてミケランジェロの作品のうち絵画彫刻を含めてそのすべてはミケランジェロという人間の作品ではない、その上位の神カイン・キリストのものである。どういう形かは知らないが、カイン・キリストがそうした作品を描いたり彫刻したりした。それをミケランジェロを使って人間世界で発表した。その証拠にという話はもう少し後に回したい。話せば長くなる、それに複雑。ともかくも埋葬にしてもしかり、つまり神カイン・キリストが書いた。カインというのは嫉妬に駆られて弟アベルを殺したアダムの息子のカインである。が、そのカインは神としての立場を得た。もともとは人間だったが神になった。神に認められた。弟アベルを殺したことによる想像を絶する苦悩と懺悔、そうした経験を経てカイン・キリストは思考の人間性を獲得し、それをさらにその上位の神に認められた。そして結果的に神になった。無論神になるために想像を絶する苦悩と懺悔を繰り返したわけではない。結果として神になった。
人間の救世主、つまり指導者としてその仕事を与えられた。カイン・キリストに勝る深い心のポケットを持った神はいない。心のポケットについて一言。人は自分でその苦悩を経験して初めてその心のポケットを手に入れることができるが、それはあくまでも結果。例えば生死の間をさまようような大病を経験して初めて人は大病で苦しむ人の心がわかるようになる。絶望のどん底に叩き落とされ、人は初めて絶望で苦しむ人の心がわかるようになる。ブッダが説く生老病死、つまり死苦にしてもそうだ、発苦にしてもそうだ。そうした苦しみを経験して人は初めて四苦八苦の意味がわかるようになる。つまりその時心のポケットができる。心理学でいう共鳴性、共鳴性を手に入れることができる。この共鳴性こそが人格の基礎であり、人はその基礎があって初めてさらにその上位の人間性に到達することができる。言い換えると心のポケットの数と深さ、それがその人の精神の完成度を決める。なお、この心のポケットという言葉は恩師田丸健二先生が常用していた言葉である。が、それはあくまでも結果。誰しもそうした苦しみは経験したくない。できれば避けたい。好んでそうした苦しみを求める人はいない。そういう意味では平凡は美徳、その美徳に酔いしれていることこそ、それをもって幸福と位置づける人はいくらでもいる。またそれを求めるが、平凡からは何も生まれない。日々に時は流れ、人は子供を設け育て、そしてやがて年老いて死を迎える。そうした人生からは何も生まれないが、それが無駄というわけではない。人は他の動物や植物たちと同じように子孫を後世に残すことによって命をつなげる。もしそれを無駄と位置づけたら、この世界のありとあらゆるものが否定されてしまう。生きる意味を見失ってしまう。その一方、平凡に身を任せば人はただの動物、ただの植物。話を戻す。弟を殺したカインがなぜ神になったか、キリスト、つまり救世主になったか、なり得たか。そこには想像を絶する苦悩と懺悔があった。つまりその姿を見て、その上位の神はカインを神とした、人間の救済者としての神とした。カインが持つ心のポケットは底なしに深い。それゆえにカインはキリストになった。それがわからなければ逆の立場を想像してみればよい。満ち足りた生活の中で何一つ不自由なく安穏に暮らしている人を見ればよい。それ相当の名誉、地位、財産を手にして欲望の赴くまま好き勝手に生きている人を見ればよい。果たしてそういう人が他人の魂の救済ができるかと、救済者としてふさわしいかと、その前に救済者になり得るかと。ついでながら、キリストはカインであり、カインはキリストである。その証拠がミケランジェロが書いたとされるが、実際にはミケランジェロは書いていないが、あのカッシナの戦いと題された絵である。その中には
775027という数字が隠し込まれていた。それをユダヤのゲマトリア、つまり暗号で解読すれば、キリストは聖書のカインとなる。77はキリスト、50は聖書の、そして27はカインを意味するが、このカッシナの戦いは人間ミケランジェロが描いたものではない。おそらくミケランジェロもその絵の中のその数字には気がつかなかったものと思われる。その証拠にダ・ヴィンチはそれらの数字の中から数字を一つずつ抜いて自分の死亡日としている。レオナルド・ダ・ヴィンチは自分の死亡日を67歳の5月2日とした。ダ・ヴィンチは67歳の5月2日に亡くなったことになっている。さらに775027にはバビロニアの非数術が隠し込まれている。77はキリスト、そして5+2=7で、右4つの数字を合計してやはり77。77はキリスト。ここまで複雑な数比術を駆使できる人間は少ない。つまりまさに神業。ついでながら、このカッシナの戦いの絵を描いたのはカイン自身である。キリストは聖書でいうカインという文言がその理由である。つまりカイン自身が自らの滞在をこのような形で告白した。また告白できるのはカインを置いて他にできない。もちろんこうした事実は当時のミケランジェロは知る由もなかった。なぜなら775027の暗号を解いたのは2012年以後の私、林博士だからである。さらに言えば、では他の神がこの絵を描いたかというと、それもありえない。これほどまでに重大な暴露告白は他の神にはできない。それこそキリスト全体を完全に否定することになってしまう。事実、ある視聴者はこうコメントしてきた。キリスト側の弟を殺したカインだって、もしそうなら私はキリスト教を否定しますと。短絡的なものの考え方をすればそうなる。繰り返す。カイン、キリストはカッシナの戦いの絵を通して自らの滞在を告白した。私は弟のアベルを殺したカインですと。つまりその背景にまさに想像を絶するカインの苦悩と懺悔があった。またそれがあったからこそカインはキリストとしての神になった。その結果は滞在を告白するという勇気へとつながった。それとも、もしあなたならそれができるか。自分の滞在を高地にさらし、それを懺悔することができるか。一連の作品はカイン・キリストが人間に掛け与えた作品である。またカイン・キリストを置いて他にいない。埋葬もその中の一枚ということになる。わかりやすく言えば、埋葬はただの絵ではない。絵画という国際言語を使って描かれた神から人間に与えられたメッセージである。その証拠に、現に今私林博士が神々のメッセージを読んでいるではないか。遠く離れた東洋の島国で2020年の現在、それを読んでいる。そういう視点で今一度あの埋葬という絵画を見てほしい。その絵画の中にはマリア教にまつわる謎が凝縮されている。見方によってはマリア教のみならず世界のキリスト教を根底から
ひっくり返すことになるかもしれないが、事実は事実、そこに書かれているのは事実。なぜなら、繰り返すが、埋葬はカイン・キリストが人間に与えたメッセージだからである。埋葬の中央に書かれているのがシャマーシュ・イエスであることは、右下に書かれている動物がフンババであるのがその証拠ということになる。そこには白抜きの輪郭でしかないが、フンババが描かれている。その輪郭は同じくミケランジェロの作品と言われている瀕死の奴隷という彫刻の中に表現されている、一見猿のようにも見えるその動物の輪郭と一致する。ルーブル美術館もどうしてこんなところに猿が表現されているかわからないと書きつつ、それが猿であると説明しているが、猿ではない、フンババである。そのことはメソポタミアに残るフンババの像と比較してみればわかる。顔が一致する。一方、猿の顔でないことは一目瞭然。さらにダメ押しで、その前にフンババについてウィキペディアの記述をそのまま引用する。フンババはメソポタミアの神話のギルガメッシュ叙事詩に登場するレバノン杉を守る森の番人。その命は思考神エンリルによって受け、太陽神ウツによって育てられた巨人である。七つの光、恐れのようなもの、当時の言葉でメラムという光によって身を守る。恐怖、善悪、あらゆる悪などとあだ名されているが、その形容は様々で、一説では前日のように巨人であり、また恐ろしい怪物であり、森の精霊、特に神を示す限定符、つまりディンギルが継ぐ霊もあることから自然神とされることもある。わかりやすく言えば巨人、巨大モンスター、それがフンババということになる。なお、ここに書いているウトゥというのはウツ、つまりシャマーシュのことである。そのフンババの横顔が同じ埋葬の絵の背景に岩として表現されている。長い鼻と牙、注意深く見てほしい。フンババである。そのフンババはメソポタミアでは巨大モンスターとして人間に恐れられていた。同時にフンババはシャマーシュの愛玩動物、つまりペットであった。シャマーシュはフンババが子供の時からそのフンババを育てていた。そのシャマーシュは埋葬の絵を解読すると、どうやらミトラ教、つまりマルドゥック側に寝返ったらしい。埋葬の絵の背景、つまりシャマーシュイエスの頭のやや右上に山の形で、つまり隠し絵の形でフリギア帽が描かれている。フリギア帽はミトラ教のシンボルである。つまりそれが理由でシャマーシュイエスは殺害された。そして殺害したのはイナンナ・マリア、バプティストのヨハネ、それに裏切り者のユダである。これらの人々が埋葬の中に表現されているが、それぞれの人物がイナンナ・マリア、バプティストのヨハネ、裏切り者のユダであることについては、どうか私の動画の方を見てほしい。話せば長くなる。証拠といっても画像、視覚的証拠、言葉では説明しきれない。で、ここではこの話はここまでにしておくが、シャマーシュイエスはイエスとして十字架にかけられる前にすでに殺害されていた。その証拠に
埋葬の絵の中のイエスには聖痕はもちろん茨の冠をかぶった形跡もなければ右脇腹を槍で刺された跡もない。綺麗な体である。だからこそ美術評論家たちは未完の大作、未完の大作という言葉を使って私たちを煙に巻いている。未完の大作だから聖痕が表現されていないのだと。がそう結論を出すのは少し待ってほしい。例えばミケランジェロの作品と言われている彫刻に4体のペーター像がある。全部で4体である。がサンピエトロのペーター像を除いて他の3体にはその聖痕がない。サンピエトロのペーター像にしてもそこに表現されている寄生痕は極めて小さく、そして貧弱。しかも今回足の裏側から撮った写真が手に入ったが、そこには聖痕はない。つまり足の裏側には聖痕はない。繰り返す。足の裏側から撮った写真には聖痕がない。つまりサンピエトロの聖痕にしても後から誰かが辻褄合わせのために彫った聖痕ということになる。つまりミケランジェロの彫ったペーター像にはどれにも聖痕がなかった。さらに言えば瀕死の奴隷、反抗的な奴隷ともに姉妹作と言われているが、これら2体の彫刻にも聖痕はない。明らかにシャマーシュ・イエス像でありながらその聖痕がない。ついでながらシャマーシュ・イエスのギリシャ神話名はヘリオス、ヘリオス・ソル。これについても私は別のところで説明したが、そのギリシャ彫刻のヘリオスとミケランジェロが彫刻した瀕死の奴隷、反抗的な奴隷に表現されている人物の顔が一致する。ヘリオスと奴隷の顔が一致する。つまりこうして瀕死の奴隷、反抗的な奴隷で表現されている人物が一方でシャマーシュ・イエスとつながり、一方でヘリオスから再びシャマーシュ・イエスとつながる。つまり埋葬、そして瀕死の奴隷、反抗的な奴隷の中の人物は皆一人のシャマーシュ・イエスということになる。そのシャマーシュ・イエスは十字架にかけられる前に殺害された。となると十字架にかけられて殺されたイエスなる人物は誰かということになる。がそれについてはアントニオ・カンピが説明している。アントニオ・カンピが書いたとされるイエス・キリストの劇場の秘密と題された絵画がそれである。簡単に言えばつまりは替え玉が殺された、哀れな替え玉が殺された、その替え玉が描かれている。がなぜここでアントニオ・カンピなのかと疑問に思う人も多いと思う。なぜアントニオ・カンピなのかと。それについては私はダ・ヴィンチの作品と言われているモナリザについて一言書き添えておきたい。あのモナリザおよび通称ヤング・モナリザと呼ばれているアイル・ワースのモナリザの絵の背景には火星のパノラマ風景が写真のように精緻に描かれている。一方ここに挙げた完備のイエス・キリストの劇場の秘密の絵の中には木星の様子がやはり写真のように精緻に描かれている。ともにこれらの絵は当然のことながら人間が描いたものではない、人間が描いたものではないという点で無視できない共通点がある。そしてその一方には火星が描かれ、そしてもう一方には木星が描かれている。だから無視できない。が皆さんの中にはこう思う人もいると思う。しかし替え玉とは限らないのではないかと。
そう、それだけでは確かにそうだ。が、その絵の中には十字架にかけられる前のイエスが正確に描かれている。奇妙なことに、その人物だけその絵を見る人に向かって視線が向いている。じっとこちら側を見つめている。またその貧弱な様子からして、その人物はとても神の子イエスには見えない。が、それだけではない。さらに重要な証拠がその絵画の台にある。もしあなたがカインキリストで、替え玉の人間が辻褄合わせのために誰か別の人間が殺されたとしたら、あなたはそれをどう思うだろうか。あなたはきっとそれについて激怒するに違いない。激怒である。だからその絵画の台はイエス・キリストの劇場の秘密となっている。パッションを誰かが劇場と翻訳した。だから劇場の秘密となっている。が、実際には激怒で、私なら The Secret of the Passion of Jesus Christ を公訳す。イエス・キリストの激怒の秘密と、つまりその題名が証拠ということになる。一度人間が知っている範囲の神々の歴史を私たちは解体しなければならない。解体して改めて創造し直す、作り直す、つまり新しく融合する、組み立て直す。それともあなたは平凡な世界で無知のまま、この先も同じことを繰り返すことを望むだろうか。その答えは、例えば2520年に、今から500年後にわかる。500年後の2520年になった時、現在のままであるとするなら、それこそ人間は何のためにこれから先500年を生きるかということになってしまうのではないだろうか。その可能性はないわけではない。その証拠に、現に今500年前と同じ平凡を私たち人間は繰り返しているではないか。またそれでよいのか。平凡に打ち勝つことは容易なことではない。が、それをしないで私たちは神を知ることはない、神に近づくこともない。相変わらず人間は人間のまま、動物や植物と同じ人間のまま。結論。殺害されたイエスはシャマーシュ・イエスだった。しかも貼り付けにされ処刑される前に、そのシャマーシュ・イエスは殺されていた。つまり十字架に貼り付けにされ殺されたイエスなる人物は全くの別人。この一点だけをきちんと証明すれば、マリア教はその教義基盤を失う。イエスの誕生からイエスの洗礼、さらには荒野の誘惑に至るまでのイエスにまつわるすべての逸話、説話が崩壊する。これらの話はすべてただ一人の女神、イナンナ・マリアによって創作されたものと私は考える。なぜなら、証言者はイナンナ・マリアのみ、他に誰もいない。ついでに言えば、夫ヨセフの話も作り話。夫ヨセフなど元から存在していなかった。ありえない。女神イナンナ・マリアが人間の夫など連れ添うはずがない。そのシャマーシュ・イエスはイナンナ・マリア、バプティストのヨハネ、裏切り者のユダによって殺害される。その証拠が
ミケランジェロ・バルノティが描いたとされる埋葬、つまり埋葬という絵画ということになる。Thank you.
Jesus, sculpted as a statue of Pietà, was not Jesus who was crucified and executed. The definitive proof came from Himawari-san, who lives in Rome, Italy. It's just definitive proof. The stigmata on the statue of Pietà is its proof of this. They are too small for stigmata. In addition, the stigmata is extremely childish. But that wasn't the only reason. Please review the foot of Jesus in the statue of Pietà again. I got a picture of the foot taken from the back. Please watch carefully that there is no stigmata that should be on the back of the foot. In other words, the stigmata of Jesus expressed in the statue of Pietà was stigmata that someone later made or created to destroy the evidence. Or these wounds are those that were later deliberately created by someone to destroy evidence. Jesus depicted in the statue of Pietà is Shamash Jesus, who was murdered by people called Virgin Mary and two other people before being crucified and executed. Jesus, who was crucified and executed, is, that is to say, that a replacement of Jesus. The photos sent by Himawari-san provided conclusive evidence to further support my theory that the executed Jesus was a replacement. ピエタ像として彫刻されているイエスは十字架にかけられ処刑されたイエスではありませんでした。その決定的な証拠がイタリア・ローマ在住のひまわりさんから送られてきました。まさに決定的な証拠です。ピエタ像に表現されている聖痕がその証拠です。だいたい聖痕にしては小さすぎます。加えて彫刻が極めて稚拙ですが、それだけではありませんでした。ピエタ像のイエスの足をもう一度正確に見直してみてください。足を裏側から撮影した写真が今回手に入りましたが、その足の裏側にはあるべきはずの聖痕がないのです。繰り返します。その足の裏側にはあるべきはずの聖痕がないのです。つまりピエタ像の中に表現されているイエスの聖痕は、後から誰かが証拠隠滅のためにつけた聖痕だったのです。ピエタ像の中に表現されているイエスは十字架にかけられ処刑される前に聖母マリアと呼ばれる人たちによって殺害されたシャマーシュイエスです。十字架にかけられ処刑されたイエスは、言い換えると替え玉イエスということになります。ひまわりさんから送られてきた写真が、処刑されたイエスは替え玉であったという私林博氏の説をさらに裏付ける決定的な証拠となりました。もう一度左上のイエスの足の裏を見てください。あるべきはずの聖痕が表現されていません。ローマ在住のひまわりさん、どうもありがとうございました。あなたから送っていただきました写真が、つまりは決定的な証拠写真ということになりました。広し林浜松 City Japan。
The Pietà, as you see here, is a statue sculpted by Michelangelo Buonarroti. It is now in the first temple on the right of St. Peter's Basilica in the Vatican City. It was sculpted and finished in 1498 to 1500 when Michelangelo was 23 years old. And then, next, Michelangelo sculpted and finished another one in 1501 to 1504 when he was 26 years old, a sculpture now named the Madonna of Bruges, or the Virgin and Child, which is also a marble sculpture. Lots of explanations and interpretations have been made about these two sculptures, but I, Hiroshi Hayashi, have got a quite different interpretation about these statues. The lady sculpted in the Pietà is not Mother Mary, but Mary of Bethany, wife of Shamash Jesus, who was murdered by Inanna Maria, John the Baptist, and Judah the traitor. Shamash Jesus was already dead before he was crucified. Then, next, the lady sculpted in the Virgin and Child is also Maria of Bethany, and the boy who is standing upright in front of Maria of Bethany is Judah, the son of Shamash Jesus. Then you may ask me why the boy's name is Judah after Judah the traitor. There may be a story of the deepest love in the name of the boy. Yes, it may be a long story for us humans, but I, Hiroshi Hayashi, would prove each fact with evidence one by one. ミケランジェロが23歳の時に彫刻したピエタ像と26歳の時に彫刻した聖母子像をご覧になってくださいが、ピエタ像の中に彫刻されている女性はベタニアのマリア、つまりシャマーシュイエスの妻です。そしてそのシャマーシュイエスは十字架にかけられる前にイナンナマリア、バプティストのヨハネ、そして裏切り者のユダによって殺害されていました。つまりペーター像は亡き夫シャマーシュイエスを胸に抱くベタニアのマリア像ということになります。一方聖母子像の中の女性はベタニアのマリアですが、その前に立つ男の子はイエスではありません。シャマーシュイエスとベタニアのマリアの間にできた息子のユダですが、なぜベタニアのマリアはシャマーシュイエスとの間にできた男の子をあの裏切り者のユダの名前を取ってユダとしたのか。その背景にはベタニアのマリアとシャマーシュイエスの間で生まれた究極の愛の物語が隠されていました。繰り返します。その背景にはベタニアのマリアとシャマーシュイエスの間で育まれた究極の愛の物語が隠されていました。以上の事実を、長い話になりますが、私林博士が順に一つずつ証拠を添えて証明していきます。広志林、浜松シティ、ジャパン。
Wikipedia English writes about the crucifixion of Jesus as follows. According to the canonical Gospels, Jesus was arrested and tried by the Sanhedrin and then sentenced by Pontius Pilate to be scourged and finally crucified by the Romans.Jesus was stripped of his clothing and offered vinegar to drink after saying, I am thirsty. They then divided his garments among themselves and cast lots for his seamless robe, according to the Gospel of John. Also, according to the Gospel of John, after Jesus' death, one soldier pierced his side with a spear to be certain that he haddied and then blood and water gushed from the wound. The Bible describes seven statements that Jesus made while he was on the cross, as well as several supernatural events that occurred. イエスは一般には十字架にかけられ処刑されたと言われています。両手両足を釘で打ちつけられ、頭には茨の冠をかぶせられたと言われています。ヨハネの福音書によれば、イエスの死後、一人のローマ兵が槍でイエスの横腹を刺し、イエスが本当に死んだかどうかを確かめたということです。イエスは十字架の上で、いくつかの超自然現象とともに、7つの言葉を語ったと言われています。広志林浜松市ジャパン。以上のようにしてイエスは十字架にかけられ処刑されたと言われています。でその後の様子を表したのが、ピエタ像ということになるわけですね。でこのピエタ像のイエスには小さな傷、つまり聖痕があります。他にミケランジェロは3体のペータ像を彫刻していますが、その3体には傷、つまり聖痕がありません。で聖痕にしてもですね、一番左のペータ像のイエスの聖痕は小さすぎるということですね。で拡大してみるとですね、鋭利な刃物で彫られたかのように、三角形に彫られ、釘で十字架に打ち付けられたにしてはですね、あまりにも小さいという点に注意してください。で、もう一度確認していただきたいんですけども、一番左の像には聖痕といいますか、傷があります。が、他の像には傷がありません。足の部分を比較してみました。これはどういうことかということなんですけども、要するにここに表現されている、イエスは、処刑されたイエスではないのではないかということになります。もっとはっきり言えば、ここに表現されているイエスは十字架にかけられ処刑される前にすでに死んでいたということになります。その様子を表したのが中央の瀕死の奴隷と言われている像です。そして右の埋葬ということになります。この3人には胸に奇妙な帯を巻いています。私はこの帯をセメクの帯と考えています。つまりこのセメグを使って胸を締め付けられ、イエスはその前の段階で殺されていたということになります。詳しくは別の動画で説明していますから、どうかそちらをご覧になってください。で、これら3人にはやはり聖痕がありません。つまり傷がないということです。で、これもまたイエスは処刑前にすでに殺されていたという証拠の一つということになります。ここが重要ですから、皆さん確認してください。つまりピエタ像に表現されているイエス、そして、瀕死の奴隷のイエス、そして埋葬の中に表現されているイエスは、つまりは別人であったということになります。が、
ミケランジェロ・バナルティが彫刻したと言われているピエタ像にはですね、聖痕がある。しかも小さな聖痕であるということなんですね。で、私はこの聖痕は後から誰かが辻褄合わせのために彫刻した聖痕ではないかと考えています。聖痕にしてはあまりにも小さすぎるということです。ということで、冒頭に紹介しました写真をもう一度丁寧にご覧になってみてください。ローマ在住のひまわりさんという方から大変貴重な情報が寄せられました。現在このサンピエトロのピエタ像はガラス張りの箱の中に陳列展示されていてですね、一般の人は近寄って写真を撮ることができないそうです。で、この写真はですね、バチカンに勤務なさっておられる義兄の方がですね、持っておられた資料を届けていただいたものです。で、その写真によるとですね、やはりピエタ像の中の聖痕は大変小さい。しかも手足の聖痕はですね、鋭利な刃物で簡単に彫られたように作られています。つまり現在のですね、ドライバーのようなものでですね、三角形に彫られている点に注意してください。もしこれが、ミケランジェロが彫った聖痕であるならばですね、あまりにも出来が悪い稚拙ということになります。というのは、聖痕というのは大変重要な、部分ということになるわけですね。ミケランジェロにしてもですね、大変力を入れて彫ったはずです。が、その聖痕がですね、このように大変小さいものであるということです。この聖痕といいますか、この傷ぐらいでしかない、もので、聖痕であるならばですね、イエスの体を支えることはできなかったものと思われます。が、今回ですね、ひまわりさんの協力によりですね、そのイエスの足の裏側から撮った写真が手に入りました。大変貴重な写真かと思われます。その足の裏側にはですね、聖痕がありません。皆さん自身の目でしっかりと確認してください。そのイエスの足の裏側には聖痕がないのです。つまり、ミケランジェロなる、彫刻家がですね、彫った4体のピエタ像のイエスにはどれにも聖痕がないということになります。これが決定的な証拠です。つまり、ミケランジェロはどういうわけか、知ってか知らずか、それは分かりませんが、イエスの体には聖痕、あるいは他の傷を彫らなかったということになります。つまり、ここに表現されているイエスは処刑された、つまり十字架によって処刑されたイエスではなくてですね、つまりは替え玉のイエスだったということになります。が、なぜ誰かがそんなことをしたかということですけども、その答えは続く動画の中にあります。Initially, at the earliest stage of its history, Hillel led the way, and Inanna Maria and her brother Utz Shamash launched the archetype of Christianity. Another name for Hillel is Prometheus or Lucifer. That's why on the coat of arms of Vatican, three initials of IHS are used by successive Roman Catholic popes today. In other words, they took the initials of Inanna, Hillel, and Shamash to make it IHS. The symbol mark of Roman Catholicism is a combination of the
Inanna symbol mark representing Venus and the Shamash symbol mark representing the sun. But Shamash turned over to Mithraism on the way. That is why Shamash Jesus was murdered by the three of Inanna Maria, John the Baptist, and Judas traitor. It is Hillel's son, Marduk, who has succeeded Shamash Jesus and has protected his position. And together with Marduk, it is Cain, Adam's son, who has assisted Marduk as a savior. The Cain became the human savior. So Marduk, Jesus, and Cain Christ together are now called Jesus and Christ. By the way, Shamash Jesus had a wife, a woman named Maria of Bethany is the wife. She was Martha's sister, Martha, who took care of Shamash Jesus. As her husband, Shamash Jesus was murdered. Maria of Bethany was deeply saddened. The statue of Pietà, which is said to have been sculpted by Michelangelo Buonarroti, is a sculpture that shows her deepest sorrow. It is Maria of Bethany who holds murdered Shamash Jesus, her late husband. And that Maria of Bethany was already pregnant when Shamash Jesus was murdered, and their son Judah was born. Maria of Bethany dared to name her son Judah. Judah was named after Judah the traitor who murdered his husband Shamash Jesus. This is important. It means that Maria of Bethany carried out Shamash Jesus' ultimate teaching, forgive your enemies. So Maria of Bethany is the ultimate executor of love. In other words, the lady we now call the Holy Mary is Maria of Bethany. Besides these facts, another name for Inanna Maria is Ishtar. When Christianity became the national religion in the Roman era, Ishtar changed its name to Easter, and Roman Catholics still celebrate Easter as the largest festival.当初、ヘイレルが中心となり、イナンナ・マリアと彼女の兄のウツ・シャマーシュによってキリスト教の原型が立ち上げられました。ヘイレルのまたの名はプロメテウス、あるいはルシファーです。現在、ローマンカトリックの歴代の法王が使っているコートオブアームス、つまり紋章に IHS と書かれているのはそういう理由によるものです。つまりイナンナ、ヘイレル、そしてシャマーシュの頭文字を取って IHS としました。なお、ローマンカトリックの紋章は金星を表すイナンナの紋章と太陽を表すシャマーシュの紋章を合体させたものです。が、シャマーシュは途中でミトラ教に寝返ります。それが理由でシャマーシュイエスはイナンナ・マリア、バプティストのヨハネ、それに裏切り者のユダの3人によって殺されます。そのシャマーシュイエスの後を継いでイエスの立場を守っているのがヘイレルの息子のマルドゥックということになります。そのマルドゥックを側面から助けていたのがアダムの息子のカインということになります。そのカインが現在人間の救世主、つまりキリストとなりました。つまりマルドゥックイエスとカインキリストの2人を合わせて現在その人たちを
イエス・キリストと呼んでいます。で、シャマーシュ・イエスには妻がいました。ベタニアのマリアという女性がその妻です。シャマーシュ・イエスの世話をしていたマルタ・マーサの妹です。夫シャマーシュ・イエスが殺され、ベタニアのマリアは深い悲しみに包まれます。その様子を表したのがミケランジェロ・ブアノヌティが彫刻したと言われているピエタ像です。亡き夫のシャマーシュ・イエスを抱いているのがベタニアのマリアということになります。そしてベタニアのマリアはシャマーシュ・イエスが殺害された時すでに身ごもっていました。そして生まれたのが息子のユダです。ベタニアのマリアは自分の息子の名前をあえてユダとしました。夫シャマーシュ・イエスを殺した裏切り者のユダの名前を取ってユダとしました。ここが重要です。何時の敵を許せという、つまりはシャマーシュ・イエスの究極の教えをベタニアのマリアはそのまま実行したということになります。つまりベタニアのマリアこそが愛の究極の実行者ということになります。言い換えると、現在私たちが聖母マリアと呼んでいるその方はベタニアのマリアということになります。なお、イナンナ・マリアの別名はイシュタールです。ローマ時代にキリスト教が国教となるとイシュタールはイースターと名を変え、現在の今もローマンカトリックではイースターを最大の祭りとして祝っています。もう皆さんお分かりですね。私たちがアベ・マリアと呼んで尊敬してやまないその方は、つまりはベタニアのマリアということになります。
In 1980, a tomb was discovered in Jerusalem. The Lost Tomb of Jesus is a documentary co-produced and first broadcast on the Discovery Channel and Vision TV in Canada on March the 4th, 2007, covering the discovery of the Talipot Tomb.イエスの失われた墓は当初カナダのディスカバリーチャンネルおよびビジョン TV により共同制作され放送されたドキュメンタリー番組である。広志林浜松シティジャパン。 It was directed by Canadian documentary and filmmakerShimka Yakubovich and produced by Felix Golubev and Rick Esther Beanstock, while James Cameron served as executive producer. The film was released in conjunction with a book about the same subject, The Jesus Family Tomb, issued in late February 2007 and co-authored by Yakubovich and Charles R. Pellegrino. The documentary and the book's claims, however, have been rejected by many leading experts within the archaeological and theological fields, as well as among linguistic and biblical scholars.Six of the nine remaining ossuaries bear inscriptions. The Lost Tomb of Jesus posits that three of those carry the names of figures from the New Testament. The meanings of the epigraphs are disputed. The makers of the documentary claim thatFour leading epigraphs have been corroborated their interpretation of the inscriptions. As translated in the Lost Tomb of Jesus and the Jesus Family Tomb, they read as follows. Yahshua Bar Yosef, or Aramaic for Jesus,Son of Joseph. Maria, written in Aramaic script, but a Latin form of the Hebrew name Miriam or Mary. Yose, a diminutive of Joseph, mentioned as the name of one of Jesus' brothers in the New Testament,Mark chapter 6:3. Yehuda bar Yehoa, possibly Aramaic for Judah, son of Jesus. Mariamene e Mara, according to the filmmakers, this is Greek for Mary, known as a master. Matria,Hebrew for Matthew, not claimed to be Matthew the evangelist, but possibly a husband of one of the women in an unmarked ossuary. And the filmmakers claim that there is evidence that Mary, mother of Jesus, had many relatives named Matthew.このドキュメンタリーの重要なポイントはですね、イエスは結婚していて妻がいたということです。そして妻の名前はマリアであったということですね。そしてそのマリアはイエスの死後ということになりますけども、子供を設けた男の子であった。そしてその名前はユダであったという点です。がこの説は例によって例のごとく完全に今は否定されている
状態にあるということになります。ところがですね、私が調べてきた事実はですね、まさに今このドキュメンタリーで述べている事実を証明するといいますか、一致するということになります。これはただ単なる偶然の一致かというとですね、私が調べてきた範囲でもですね、今までの結果としてイエスは結婚していた、そしてその妻の名前はマリア、ただしマグダラのマリアでもなければですね、聖母マリアでもない、もう一人のマリアということになるわけです。つまりベタニアのマリアということになりますが、そのベタニアのマリアと結婚して子供を設けた、そして子供の名前をユダというということなんですね。こうした私が調べ上げてきた事実と先のドキュメンタリーの内容が一致している点に注意してください。で、それを表しているのがミケランジェロのペーター像ということになります。左がペーター像です。抱いているのはベタニアのマリア、そして横に倒れているのがシャマーシュイエスということになります。そして右を見てください。聖母子像です。全く同じ顔の女性が表現されています。ベタニアのマリアです。そしてそのベタニアのマリアの右下にはですね、子供が表現されています。この子供こそがイエスの子供のユダということになります。